Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nawb. Xws li hnub no ces tij laug Koob thiab niam thiab cov tij laug peb ob peb leeg thiab tus muam ntxawm peb kuj yuav tuaj mus lav npleb no na. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus los ho nrog peb mus lav npleb ua ke na. Hnub no ces rov qab tuaj pais dob nplej lawm puag pem teb na. Nce toj tiag tiag, hnub txog qhov no ces pais luag tsis taus li, thiab no kev phem tas zog na, los nag ces kev ua kwj tag li. Mam tuaj, laj laj mus ko taw thiab ces cia tsiab tuaj txog qhov no ces tseem pais qhov no lawm puag pem teb na. Es hnub no nej cov phooj ywg sawv daws nyob ho caum peb cov kwv tij sawv daws mus dob nplej lawm puag pem teb thiab, seb nplej fab li cas thiab seb peb dob puas tas na yom. Peb sib caum pais na, tus tij laug caij tsheb ho peb ces nyaj ko taw xwb na. Nce nce toj thiab kev nplua nplua ces tij laug lub tsheb no tsis tshua nplua ces tij laug thiaj caij laij xwb. Koj tus lawv tsis nto nrad os. Nce toj zos na. Koj mam pais ntej peb mam lawv qab tuaj. Sib caum pais. Saib na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, peb txoj kev mus liaj mus teb tsis yooj yim kiag na. Nce toj npaum li no puag saum roob saud tseem tav lawm puag sab tid thiab deb kawg nkaus na. Yog cov tsis keej tsheb ces tuaj tsis laib li lawm na. Puag pem lawm. Hnub no ces kuj yog ib hnub ntuj tshav kub kub kawg nkaus thiab. Peb kuj xav tias nplej fab lawm thiab ces peb sawv daws tuaj mus lav nplej no na es ho coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los nrog peb mus ua ke thiab. Tseem tshuav kuv niam thiab tshuav tus muam ntxawm nkawd, peb lawv qab puag nram no thiab tij laug Kub thiab niam tij Kub tib si. Peb yuav tuaj li rau leej na. Sab kawg nkaus, nce toj kawg nkaus. Puas sab ntxawm? Nyob zoo na, hnub no ces kuj yog hais tias kuv niam thiab kuv tus nus Zeb, tus nus Koob thiab tus nus Kub peb sawv daws peb tuaj dob nplej na. Kuj yog tias peb cov nplej rov qab fab fab tas zog ces tuaj dob nplej os. Yuav tsis peb ua su xwb. Tsis muaj tsis ua su ces yuav mij yuav qe na. Peb ces noj mij noj qe thiab yuav ob hnab tawm twm qhuav li no xwb na. Tsis muaj tsis noj li os. Puas sab me? Kuv me ces muaj mob ces kuv me lam tuaj mus nrog peb, peb thiab kuv me mus ua su peb noj xwb. Tij laug Kub caij tsheb cav tuaj thiab na. Tij laug Kub nkawd tseem lawv qab puag nram no thiab. Lub tsheb nram no thiab ces tsis tshua muaj zog heev tab sis mam mam mus. Lawv qab puag nram no. Ob hnub no ces lawv cov liaj nyob rau hauv no thiab peb cov liaj nyob rau sab puag pem npab nthav pem ub pem ces kuj yog pib ua plab los pib txhaws zom zaws lawm na. Hnub no kuj yog ib hnub ntuj zoo zoo thiab tej me huab cua kuj tuaj txias zias thiab. Tshav ntuj nrig qab ntuj xiam lus li qhov peb pom no lawm xwb. Lub ntuj kuj yog tias zoo nkauj li qhov peb pom no na. Kuv yuav tso ib ncig rau peb sawv daws tau saib thiab. Nyob rau peb lub nroog Xeev Khuam no, los yog Mees Khuam ntawm no kuj muaj liaj teb nyob rau ob yam ob ncig vim dub lug li qhov peb pom no na. Liaj teb kuj yog ntsuab xwb xiab hav zoov zoo nkauj, toj roob hauv pes dub nciab nciab li no na. Nyob rau hauv no mus rau sab no yog sab Xam Nyoos na. Xam Nyoos txoj kev no yog txoj kev uas pais rau sab Nas Khuam Moos Moj na yom. Txoj no kuj yog txoj qub ke los yog txoj kev qub puag thaum ub thiab. Tab sis nim no lawv kuj ua kho zoo zoo lawm, sawv daws kuj mus tau yooj yim lawm thiab. Ho peb lub zos nws nyob rau sab puag nram no lawm. Tus tij laug nkawd tuaj seb puas nto na. Puas muaj zog? Ob leeg. leej na. Muaj khub ces ob leeg caij tsheb no puag saud los yeej mus li lawm thiab na. Ho kuv tseem tsis tau muaj khub ces kuv ces pab ib leeg no xwb. Es kuv yog kuv cov friend thiab kuv cov phooj ywg sawv daws mus rau tus tij laug Koob thiab niam tij Koob nkawd cov phooj ywg cov friend thiab cov niam dab laug cov niam tais niam phauj nyob rau sab ntuj tim ub sab ntuj tim no los ib yam nkaus thiab na. Nej ho nrog kuv nyaj nka taw thiab es tsam kuj kub kuv thiab los nej ho pab kwv kaus rau kuv thiab nawb. Es kuv coj peb mus saib teb seb ntev ntev lawm es kuv kuj mus nrog nrog yawm yij Tsuas thiab Muam Nkauj Seej lawv nyob nyob tau ib ob nyuag hli ces kuj rov qab los txog tsis tau saib teb xyov nplej luaj li cas lawm. Es hnub no yuav coj peb sawv daws mus saib peb daim teb seb peb cov nplej ho loj li cas thiab ho zoo li cas lawm na. Puag thaum nplej nyuam qhuav daus twb qaib ces kuj yog tias Nplog cov nyuj los tsoob noj ib lwm lawm. Es xyov nim no cov nplej loj kuv tsis tau pom lawm seb ho zoo li cas lawm na yom. Es kuv ho coj peb mus ua ke thiab nce toj kawg os sab sab na. Es nej ho pab txhawb zog thiab es nej ho nrog kuv niam thiab kuv tus muam peb sawv daws nce toj no los puag saum mus ko taw xwb qhov no puag pem teb thaj tsam li 20 ha 30 nas this thiab na. Kuj yog deb kawg kiag thiab. Nce kom ntau lub laj no puag saum cov ntoo uas peb pom puag saum no na. Ces mam li tav lawm puag sab tid, mam rov qab nce lawm puag sab nraum ub thiab. Tsis yooj yim na. Kuv mas sab sab li os, ua pa tsis nto li. Peb sib caum pais lawm puag pem ua ke na cov niam cov txiv sawv daws. Nej ua lub siab ntuj ntev thiab soj qab taug lw los yog tias caum caum peb tsev neeg mus lam nplej ua ke na. Tam sim no nce tuaj nto plaws roob lawm na, kuj yog sab kawg kiag thiab. Tus tij laug nkawd tseem nres saib tsheb seb tsheb ho puas ua li cas thiab. Kev nplua kawg li ces tuaj so puag saum roob saum no na. Roob no ces ib nyuag thaiv zog lawm. Qhov no muab pem teb ces tiaj tiaj thiab ces tsis tshua muaj qhov twg. Taub hau tuaj mas nce tiag tiag, mas tsheb tij laug ntxhib ntxhib tab sis mas tseem kiv tas zog thiab. Ua tsheb tsuas kub hnyiab xwb, ua hais hau luam yeeb tau nyog daj thaub ntawd. Peb ces tus txom nyem tseem caij cov niag tsheb Suav lwj lwj no xwb na. Tsis muaj tsheb ces, tsis tau muaj tsheb caij ces caij cov tsheb Suav lwj lwj no xwb. Peb mus liaj mus teb ces kuj yog tseem siv tau nyog thiab. Sib caum puag pem teb na, peb mus ua ke rau puag pem teb seb nplej ho zoo li cas lawm. Kuv niam pais mas. Kuv me maj mam pais ko taw, tus tij laug Koob tus muam nkawd caij tsheb ntej na. Txoj kev mus liaj mus teb ces mus li no lawm xwb na. Nyob rau ob sab no lawv kuj yog muaj cev dej cev av zoo li no ces kuj yog xov xov pos zoo li qhov peb pom no thiab. Thiaj li yog yus av thiab, tsam yus ho ua tau tej nyuag zaub nyuj los ho tso nyuj nyob rau tej qham hauv no ces thiaj li yog tsis muaj lwm cov nyuj nyob sab nraum no tsoo los mus thiab yom. Cov laj kab no nws yog Nplog li na. Nplog kuj xov qhov no thoob plaws puag pem pem teb thiab. Nej ho nrog kuv me wb taug kev lawv qab thiab na, thiab kuv yuav tsom tej nyuag hav zoov nyob rau peb sab teb chaws no seb nws ho zoo nkauj npaum cas thiab nws ho txawv txav deb npaum cas nyob rau lwm lub zos los yog lwm lub teb chaws thiab yom. Thiab hav zoov ces kuj Tsis yog hav zoov loj loj na, tej no ces kuj yog tej qub teb puag thaum ub xwb. Ob peb xyoo li ces cov ntoo nyuam qhuav pib loj zoo li peb pom no xwb na. Taug kev ib leeg li no, kho siab khuav xwb. Tsis muaj tus hlub ces taug kev ib leeg xwb. Lwm hnub yog yus muaj tus hlub los tus hlub mam li nrog yus taug kev tuaj mus teb thiaj tsis nkees. Ib leeg taug li no xwb mas lub caij no ces zoo li twb yog lub caij muaj muaj cov kab kuv niam quaj thiab tab sis mas cas nyob rau peb sab teb chaws pem no tsis tau hnov quaj na. Nyob rau nram tus muam Nkauj Seej nkawd ces yus mus liaj mus teb kuj hnov hnov quaj thiab. Kev mus liaj mus teb tsuas yog mus raws li peb pom no xwb na. Es kuv coj peb ib tsoom saib sawv daws nrog kuv taug kev ua ke thiab, es nej ho txhob nkees mloog kuv hais lus thiab ne yom. Kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam hais lus heev na. Ua li hais tib qho hais tau ntau zog lawm los thov nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab cov fan sawv daws nej ho zam txim thiab nej ho sau ntaub sau ntawv qhia hais tias kuv hais lus ntau zog lawm thiab no kom kuv paub thiab ne yom. Rau qhov tias kuv kuj yog ib tug neeg hais lus tsawg tsawg thiab tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab kuv muaj muaj lus ntau ntau yam kuv yuav hais na yom. Ces kuv kuj nyiam nyiam hais lus li no los nej sawv daws ho txhob nkees mloog thiab, nej ho caum caum kuv mus ua ke thiab na. Txog tej nyuag hav zoov no kho siab kawg nkaus li. Lam yus txawj hais kwv txhiaj mas hais ib ob txoj nyuag kwv txhiaj taug kev na thiaj tsis nkees. Lub sij hawm no nej cov niam cov txiv cov me phooj me ywg, nej ho ua dab tsi lawm thiab? Thov nej ho sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab na yom. Ntshe ib txhia twb mus dob dob nplej lawm thiab, ho ib txhia ho tab tom yuav npaj mus, ho ib txhia ho mus hauj lwm lawm, ho nyob rau cov niam phauj niam tais thiab niam tij laug sawv daws nyob rau sab ntuj tim ub ces ntshe twb pw yuav tsaug zog lawm na. Peb ho sib caum mus kom txog teb na. Tam sim no peb kuj tuaj txog kiag ntawm teb lawm na. Kuv yuav coj peb mus saib peb cov nplej seb ho zoo li cas na cov niam cov txiv sawv daws. Ub, nplej zoo kawg thiab me. Nplej kuj zoo ntxuab xiab xiab doo dub nciab li qhov peb pom no thiab tab sis mas puag thaum ub nyuaj muab noj ib lwm ces nws sib sib na yom. Nws sib sib zoo li tsis tshua ntom teb zoo xwb na. Nce loj kab na, hla loj kab no ces mam li pais sab hauv teb. Muab tshuab rau koj ne. Peb mus sab nraud peb mam muab tshuab sab nraud tuaj. Nyuj xav maj ncav ncav taub hau yaim tej no. Nyuj mas heev tiag tiag li nyuj. Nyuj mas noj tej nroj no. Saib na, tej cov nplej kuj txij nkaus duav txij qhov tso lawm thiab. Nplej kuj yog zoo kawg nkaus na. Ob hnub no nplej kuj yog pib ua plab nruj nruj lawm na. Nplej zoo kawg kiag thiab. Tuaj txog saum teb no mas kho siab vim xwb. No na peb lub tsev teb ces zoo li no xwb, tseem vov nqeeb zoo li no na. Saib hauv tsev seb zoo cas. Tuaj txog teb, sawv daws, tuaj ntej ces nkawd kuj lawv qab tuaj, kuj tuaj txog pem teb no na, tuaj txog nplej pab, nplej ces pab thiab kuj zoo thiab, nroj thiab nplej ces sib ceg zog li. Hnub no ces peb tuaj dob nroj xwb, tsis dob nplej, tuaj dob nroj nplej na. Nej cov phooj ywg sawv daws los nej ho nrog peb dob nplej thiab, seb peb dob puas qig, pab kawg kiag li, seb peb dob puas qig os. Coj peb mus saib ib ncig peb daim teb na. No ces nplej loj loj lawm thiab fab fab kawg nkaus na. Cov niag ntsuag ntoo hauv teb ces twb txij nkaus yus. Nplej kuj zoo kawg nkaus thiab tab sis mas ua li hais ntawd thaum ntawd nyuj muab noj ib lwm ces zoo li cov nplej nws rov qab hlav tshiab ces nws tuaj sib zog lawm. Kuj ntsuab xiab li qhov peb pom no puag nrad lawm thiab. Kuj tsis ntau thiab yog ib nyuag qho xwb thiab. Fab kawg nkaus li na. Nroj ces ntom nti mus nkaus li peb pom no xwb. Hnub no xyov peb dob puas tas thiab na. Nej ho caum caum saib peb sawv daws dob thiab. Kuj nyuag qho xwb thiab yom, tsis ntau li kuv hais ntawd. Nyuag qho no puag nrad xwb. Kuv yuav coj peb mus saib rau nram hav no. Nplej kuj yog ntsuab xiab xiab zoo li peb pom no lawm, ua plab nruj nruj lawm na. Tso peb saib na, tej me nroj twb loj li loj, ntxhov nphoov li no lawm xwb yom, twb tsis tshua kab rau tes dob hauv lawm thiab. Ntaus cua ntxiag xwb. Ib nyuag qho kuj tsis tshua ntau thiab, npaum li peb pom no xwb. Rau puag nram qab cov ntsis ntoo loj loj puag nram no, los rau sab laug puag tom no xwb. Ntaus cua ntxiag xwb, kho siab zim xwb na. Yog nyuj txhob muab noj ib lwm no nws yuav zoo dua ntawm no thiab, tab sis mas thaum ntawd nws tseem me me ces nyuj muab noj ib lwm ces nws rov qab hlav ces cov nplej nws hlob coj pob zog lawm. Tej qho zoo no ces twb tsis tshua muaj nplej na. Nplej mas zoo kawg kiag. Rov qab tso mus rau sab puag pem tsev thiab. Nplej kuj yog zoo zoo li qhov peb pom no. Lam ua lawv tsawg nab los ua tsawg nab ne, kuv me noj tsis tau mov nplaum thiab ces tau ua ib qho nyom nplej teb nplej txua li no. Kub nej cov puas zoo sab no pom? Nej cov tuag tuag ntshav peb yom. Nej cov ntshe nws muab zoo zoo rau thaum me ces thaum loj ces tsav ntuj ntuj kub thiab ces hnub tuaj quav teb nkig tau ob peb nyuag hnub ntawd ces nplej kuj yog pib tuag ntshav yam tus tij laug hais thiab. Cov nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nrog peb tuaj txog teb lawm ces kuj tsaug tsaug sab sab kawg nkaus na. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws, nej lub sij hawm muaj muaj nqis ces caum peb tsev neeg tuaj txog teb lawm thiab. Es peb mam li ho sib ntsib rau thaum peb ho mus dob nplej nyob rau puag nrad thiab na.